Na ni, negis eisiau i'ch cwmni chi am ddau, edrych mlaen. Ond nesa yma ar BBC Radio Cymru, Blas. Helo a chroeso I Blas gyda fi, Rodri Williams. Mae da ni wledd arall I chi ar y rhaglen heddi. Mae ni am air yn mynd ar ôl peis yn Sir Fôn sy'n cael ei gwneud gan fwtcher sy'n enwog yn yr ardal am gynnal nosweithiau Siona Sian, digon am heis. Mi fyddai ar y llaw arall yn mwynhau'r awyr iach yn crwydro ymysg gwlau llysiau'r pumpkin patch ger Caerfyrddin. Odi mae myseddi bellach yn wyrdd ac yn sticky iawn gan mod I hefyd wedi bod yn bita marshmallows. Mae yna gwmni newydd yn y gogledd sy'n cynhyrchu marshmallows artisan i'w dowcio mewn siocled, poeth neu goffi. Mae da ni chef y mis newydd hefyd, llais a wyneb cyfarwydd iawn, neb llai, na mwy, na Dudley Newbury. Hyn I gyd, cyn 2 o'r gloch. Aroswch dan. Nawr, tasach chi'n fam I 5 o blant, fyddech chi'n meddwl bod ddim lot o amser I wneud unrhyw beth arall heblaw gofalu am y plant. Ond nid felly yw bywyd Lisa Fearn sy'n byw mewn tŷ hyfryd rhwng Caerfyrddin a Nant Garedig a mae'n rhedeg cwmni o'r enw The Pumpkin Patch. Beth yw'r cwmni? Wel, beth maen nhw'n wneud yw cynnig gwersi coginio a garddio I blant. Ni'n gweld Lisa'n aml ar y teledu a raglenni fel Pnawn Da a Heno yn coginio. A dwi wedi dod I gael gweld beth sy'n mlaen yn y Pumpkin Patch. Lle bach neis y ti fan hyn, Lisa? O, diolch yn fawr. Neis iawn. Beth yw hanes y lle I ddechrau? Wel, fe symudon ni mewn rhyw 8 mlynedd yn ôl, a ath yr ferch fach llia i'r ysgol, a wedyn benderfynnes I ddefnyddio'r gegin I ddysgu plant pobl eraill. A ni yn yr ardd fan hyn nawr, a jyst dangos y gerddi I ti. Ni'n dechrau yn yr ardd, ni'n tyfu llysiau, a wedyn a ffrwythau ac yn y blaen, a ni'n mynd i'r gegin I goginio nhw. Tam bach o feddwl wedi mynd mewn I siwt I chi wedi seto'r ardd lan fan hyn, oes e? Os, wel, yn wreiddiol, oedd y tir I gyd ar bach o slop gyda ni. So gorffon ni gael y tractor a'r JCB mewn I wneud cwbl o lefelau fflat. A wedyn ni wedi dod I fel gerddi bach raised beds, fel boxes i'r plant I gael llenwi gyda'r llysiau. A maen nhw gyd yn cael un bocs bach I hunain, neu rhan o bocs, a bod nhw'n teimlo bod nhw'n perthyn I rhywbeth, a bod nhw sy'n responsible amdano fe. Gen I gerdded drwy'r ardd fan hyn am damed, a sôn am bwysigrwydd cael rhywle fel hyn, bod plant yn gallu dod, a maen nhw'n gallu dod I ddysgu am beth sy'n dod o'r tir. Wel, hytrach na troi lan a mynd i'r siop neu'r ardd farchnad a prynu fe. Wel, mae'n bwysig odi, a hefyd maen nhw'n cael siawns I ware gyda pethach naturiol, yn hytrach na mynd i'r crazy gyms a'r jumping jacks ac yn y blaen yr clwbau yma. Maen nhw'n cael hawl yn ddod fan hyn a neud bach o fes, a mae hwnna'n sbri mawr. Mae plant yn dwlu neud mes, nhw? Odyn. A maen nhw'n cael ein yn yr ardd a'r gegin gyda fi, a wedyn maen nhw'n cael gadael I fi gymoni lan. Felly, siwt mae'r garddio yn cael ei drefnu o ran y dosbarthiadau, achos mae rhai adegau yn well na'i gilydd? Os, ni'n gwneud lot fwy o arddio amser hyn o flwyddyn, wrth gwrs, yn yr haf a mae'r hydre. Dim ond yn y gia fel arfer, ni'n canolbwyntio ar y coginio'n unig. A wrth gwrs, y pryder ni, mae gyda ni'r Nadolig ac yn y blaen, so mae hwnna, ni'n canolbwyntio ar y pethach yna. Ond ni'n fysi iawn yn yr ardd ar hyn o bryd. Beth sy lan yn yr ardd ar hyn o bryd? Mae gyda ni wedi dechrau palu, mae lot o bridd mae fel ti'n gallu gweld. Mae gyda ni'r winwns mewn, mae gyda ni lot o hadau mewn o dan ddiar ar hyn o bryd. Nawr mae'r hadau gyd yn mynd mewn. Ie, so sim cymaint I weld rili, a falle mae'n disgwyl fel, ni wedi gwneud lot fwy na mae'n disgwyl fel ni. Ond mae gyda ni'r purple sprouting broccoli fan hyn, a wnaethon ni quiche bach hyfryd nithwr, a na beth ni'n golygu wneud heno yn y dosbarth I blant ysgol uwchradd. O, gen I gael gweld hwn, achos mae hwn yn hyfryd nhw e? O, mae'n really neis. A mae hwn, wrth gwrs, yn rhywbeth sy'n gostus iawn yn yr archfarchnad. So fi wastad yn gweithio pobl, os oes prinder lle ydych chi, tyfwch bethach sy'n costi lot I brynu. Sy'n pwrpas just tyfu lot o bethach sy'n rhad, ond mae'r purple sprouting broccoli, mae bach o speciality, a mae'n hyfryd, mae blas hyfryd arno fe. Heno, chi'n mynd I fod yn gwneud rhywbeth gyda hwn? Da'n dod mas gyda'r plant heno, plant dosbarth uwchradd heno. Byddwn ni'n torri'r tips yma off a byddwn ni'n istemo nhw mwyn wneud quiche gyda winwns a bach o facwn a byddwn nhw'n cael gwneud choice I hunain gynta wrth gwrs. A faint sy'n y dosbarth heno? Bydd da fi 9 heno. A faint I chi'n gallu gymryd mewn un tro? Wel, fi'n anelu at tu a 10, ond yn ymal iawn, os oes yna plant yn dod a maen nhw'n moyn dod gyda'i ffrindiau, fe a fi lan at 12, ond dim mwy. Reit, os oedolion yn dod?
Oes, mae gyda fi grŵp bach yn dod wrthos nesaf i gael coffi a cakes. Oes. Ni'n rhan o mystery tour wrthos nesaf. Felly dyw'r odolion ddim yn dod i'r ardd, i'r plant mae hwn fynycha, a maen nhw'n sticio at y gegin a'r gwersi mewn fyna. Odyn, ond wedeth y ti, mae lot o'r rhieni sy'n dod i bigo'r plant lan ar diwedd y gwersi yn licio do lan yma, a maen nhw'n dysgu lot hefyd wrth y plant, achos dath un mam lan, dwy flynedd nôl ar, wedodd hi, is this how Brussels sprouts grow? Nawr, maen nhw yn y siope nawr, ar eu coesyn ydyn nhw, ond yn yma iawn, maen nhw mewn bag plastig, a dyw'r pobl ddim yn deall, neu ddim wedi gweld nhw'n tyfu yn yr ardd. Na'r peth, dwi'n meddwl falle bod ni'n cymryd enganiataol yn aml iawn, bod, wel, unwaith yn oedolyn, bod ni'n gwybod popeth. Ond i ni ddim. Yn enwedig am bethau fel beth sy'n digwydd yn yr ardd. Na, dyw e ddim yn rhywbeth caled na'n gymleth o gwbl, ond mae'n rhywbeth chi'n gorfod wneud, a mae'n help fawr os ydyn nhw'n dechrau'n ifanc. Wedyn, mae'n rhan o'i natur nhw, mae'n rhan o'i gwybodaeth cyffredinol nhw'n hytrach na'n bod nhw'n ofon dysgu rhywbeth newydd. Mae rhyw fag plastig dros yr ardd yma. Beth sy'n cael ei gadw dan hwnna? Pridd ar hyn o bryd. Mae rhaid bod e'n brydd arbennig yn cael cot fe. Gardd Ania y gorten lliau hon, nath i ddewis y plot yma leni, a wedodd hi, a fi moyn un o'r plastic things na drosto fe. Ond mae'n ddefnyddiol iawn i ddod i dros y pridd cyn plannu, achos mae'n twymo'r pridd. A os ydy'r pridd yn dwymach, wedyn mae'r hadau yn egino'n ynghynt. Felly faint o amser fydde'r plant yn treulio yn yr ardd ar gwrs, tas nhw'n dod yma am y diwrnod? Wel, fel arfer, os nhw'n dod am y diwrnod, falle fydden nhw mewn yn yr ardd am tua 2 awr. Ond yn wythnosol maen nhw'n dod am 2 awr, felly dyn ni yn yr ardd am ryw 3/4 awr, sydd ddim yn amser hir. Ond wedyn, mae plentyn yn ffindio'n galed i ganolbwyntio am amser mawr. Ni'n dechrau yn y gegin, ni'n dod mas i'r ardd, a wedyn ni'n gorffen yn y gegin. So maen nhw'n cael ymrywiaeth yn ystod y 2 awr. Mae rhai o dolion yn ffindio'n anodd i ganolbwyntio. O, dwi weithio. Ti'n siarad ei fan hyn nawr? Ewn ni mewn i'r gegin, ne fe? Ie. Wel, fan hyn fydde'r plant yn cerdded lan trwy'r, wel, y biarth yw hwn, ne fe? O'r hen ffarm, ond dim ffarmo i chi nawr. Nage, ware wrtho fe. Cadw ambell i anifel sy'n rhwydd i gadw. Siwr mae hwnna'n gweithio, mae'r ffarmwr lleol yn dal i ddefnyddio rhai o'r adeiladau? Odi, mae mab y ffarm oedd yn byw yma yn rentu'r sied wrthon ni, a mae wartheg mewn fyna. So ni'n mwynhau bwydo nhw a cargo nhw, ond sy'n gyda ni'r gosts. Wel, mae'n gret, os yw plant yn dod yma hefyd, mae digon anifeiliaid yn nhw gael gweld. Ti'n gweld lawr fyna? Ie, gen i gael golwg fan hyn. Ni'n paso'r gegin nawr ar y chwith. Mae hwnna'n neis, mae popeth yn agos yma. Odi, wel fi wedi trial creu rhywbeth fel yna. Mae gardd gyda fi fan hyn nawr, a fan hyn i fi'n cadw yr cabbages a popeth. Mae eisiau rhwyd arno fe i gadw y butterflies i ffwrdd. Mae gyda fi'r Brussels sprouts, cabbage coch, cabbage arferol, sweetheart cabbage, a fi wedi dod i'r lettuce mewn fyna hefyd. As mae'n glos i'r gegin, mae'n bwysig iawn os ydych chi'n tyfu llysiau, i dyfu beth chi'n bita, tyfu bethau chi'n gyfarwydd a tyfu fel pethau sy'n drud i brynu, fel wedes i gyda, a cadw nhw'n agos i'r tŷ. Sy'n pwrpas gael lettuce hanner milltir lawr yr hewl, ei di ddim i ola. Ond os ydych ti fa stepen y drws, mae hanner gobeith i bita fe. Fi'n ti'n gyrraedd na, fydd rhywun arall wedi bita fe. So mae'r ieir gen i mewn hyn. Mae'r ein yn edrych yn neis yn nhw. Yn ieir. Beth chi'n neud ar wyau wedyn ni? Wyt ti'n defnyddio nhw hunan, neu rhannu nhw mas gyda'r dosbarthiadau, defnyddio nhw i goginio? Defnyddio nhw i goginio fel arfer. Os oes nawr modedd, mae rhai o'r mamau'n prynu nhw wrthau. Ond fel arfer, ni'n defnyddio nhw gyd. O, mae twrci gyda ni hefyd. Douglas yw e. Douglas ar fi'n dangos i bli nawr. Odi, hen fwy yw hefyd. A mae wedi para 2 nadolig nawr a 2 pasg, so mae gobeith iddo fe. Douglas, ti'n lwcus? A paid a gweud, dim o'n swci sydd â ni fan hyn, fe? Mewn yn y tŷ gwydr. So mewn fan hyn, mae gyda ni llwyth o hadau nawr mae'n treulio mas nawr, yn barod i fi mewn ar ôl unrhyw risg o rew. So diwedd mis nesaf, ond erbyn ni bydd rhain yn fynigion bach. Felly hwn yw'r cam cynta i wneud yn siŵr o ran y paratoadau ar gyfer dosbarthiadau, achos os ych chi'n mynd i dyfu llysiau, mae eisiau cael popeth yn barod ar hadau yn y tŷ gwydr yma, felly mae hwn yn le pwysig. Odi, mae gwenyn gyda ni lan fan hyn. O, chi'n cadw gwenyn hefyd? Odyn. Beth sy'n digwydd gyda'r mêl? Ni'n defnyddio lot o fe, a ni'n rhoi fe ffwrdd i ffrindiau, a ni'n gwerthu ambell i pot, ond neud o ran diddordeb i'r plant. Mae Joshua a Sam yn mwynhau bod gyda nhw. Fi wrth yn fodd, fyd ffindio amser i wei, neu popeth. Ti'n meddwl ni, reit, lan â ni nawr. O, hyfryd. O, mae gegin. Perffaith fydde ni.
o ran y ffordd maen nhw wedi seto lan. Odi, jyst wedi digwydd fel un mae e, i fod yn onest, na'r gegin gwreiddiol, a fe wnaethon ni estyniad fach, jyst er mwyn creu fwy o le, a ni'n deulu mowr, so oedd eisiau cegin mowr. Wrth gwrs, wedyn, dath y busnes. Pump o blant, wrth gwrs. Mae hwn yn gallu bod yn ystafell prysur ofnadw. A mae'r tŷ yn ddiddorol, mae gyda ni rhan o'r tŷ sy'n yn hen ofnadw, mae'r to yn isiel yn bob stafell, a wedyn mae hanner arall sy'n 100 mlynedd yn ifancach, so mae'r ceilings lan yn uchel, a wedyn mae'r rhan yma yn eitha modern, ond tŷ ffarm, cegin ffarm yw e wedyn ni. A wedyn ni mae'r ynys yn y canol fan hyn, allan ni weld y plant yn sefyll o gwmpas yr ynys yma i gyd yn cael cyfle i baratoi. Mae digon o le yn y se. Dim unrhyw fan tyn. A wedyn, o ran y coginio, beth sydd ati yma? Wel, o ran y coginio, mae gyda fi'r reibyn, oedd mae amser symudon i mewn, sy'n ddefnyddiol iawn amser ni bara, achos mae dyn ni'r gwres wedi ni godi'r toes. A wedyn mae gyda ni ffwrn enfawr. Gallwn ni wneud troi'n arall o'r yna, cofia. Falle gawn ni resed o ffwrnau. Ond, ie, na gyd i ni defnyddio. Dwi ddim yn gegin, fel restaurant yn y commercial fel yna, cegin cartre yw e. So na pham ni'n cadw'r niferoedd lawr. Mae gyda ni fel ti'n gweud wech yn ymal iawn yn gweithio wrth yr ynys fan hyn, a wech wedyn wrth y ford brecwast. Maen nhw'n coginio pethach, fi'n siŵr rhoi enwau bach rwydd iddyn nhw a syml, beth sydd gyda ni fan hyn ar scrummy strawberry scones, ti'n bod yn hytrach na just scones, fel bod e'n swno yn bach fwy plentynedd, bod fwy o ddiddordeb gyda nhw wedyn i fynd i goginio. A maen nhw'n creu pethach yn ymal iawn i'r teulu i fynd adre. Mae'r dosbarth hyn ond yn gwneud pethach fel lasagna, fe newn nhw cottage pie, prydau cartrefol i'r teulu. A fel arfer maen nhw'n gwneud pryd sawrus, sef rhywbeth fel cottage pie, a wedyn maen nhw'n gwneud pwdyn hefyd i fynd gyda fe. Mae rhaid i weid, mae'r ffeils sydd ati fan hyn yn ffeils swmpus sy'n golygu mae rhywbeth bach gwahanol bob tro fydden ni'n meddwl. Os. Cadw'n amrywiaeth, a mae hwnna'n bwysig. Ie, wel, yn ymal iawn, mae'r un plant yn dod, mae ambell i blentyn wedi bod gyda fi ers dechrau, ers 3 mlynedd. Felly, dyn nhw ddim yn moyn wneud yr un pethach drosto, ond wrth gwrs mae ambell i beth fel toes, ryseit sbwng a pethach fel yna. Mae'n bwysig bod nhw yn mor gyfarwydd yn nhw, dyn nhw ddim hyd yn oed yn goffo disgwyl yn y llyfr ryseit. Ond, os mae amrywiaeth helaeth gyda fi fan hyn, nawr o'r ryseitiau. O le mae'r plant yn dod? Plant lleol? Os na blant yn dod mewn ar ryw dripio falle ysgolion sy'n bach ymhellach i ffwrdd, a ymwelwyr gyda'r haf? Fel arfer, yn wythnosol plant lleol yw nhw. Os ydyn nhw'n bellach, i fi'n tueddol o fynd atyn nhw. Fi wedi bod lan yn ysgolion yn Casnewydd ac Caerdydd. Mae'n ormod o bellter, really, iddyn nhw i ddod fan hyn am just 2 awr, felly fi'n mynd mas hefyd. Neis. Beth am wyliau haf, wrth gwrs, tas rhywun dod lawr am wyliau i'r ardal, oedden nhw'n gallu cysylltu a gweld pryd mae'n ddosbarth? Odyn, wrth gwrs, a yn ystod gwyliau haf, bob dydd Mawrth yn ystod gwyliau haf i wneud dosbarth am y diwrnod cyfan. So rhwng 10 y bore a 3 o'r gloch y pnawn, a maen nhw'n coginio brecwast iddi hunain, cino, pwdyn, a ni'n mynd mas i'r ardd, a ni'n mynd bach o crefft hefyd. Os lle i fi arna? Croeso! Mae'n swnio'n ddwrnod da i fi. Mae'r diwrnod yn hedfan. Mae'r mamau'n dropo'n off yn gweud, oh, good luck, a fi'n meddwl, na, achos maen nhw'n wrth i bodd, maen nhw'n enjoyo, so dyn nhw ddim yn waith caled wedyn. Dwi'n siŵr bod na deimlad i ti, bod ti'n cyfrannu at fywyd bobl ifanc, bod nhw'n gallu gadael fan hyn, a fydden nhw'n cofio'r pethau yma am byth. Odyn, oedd parti penblwydd gyda fi dydd Sadwrn nawr, a o'n nhw'n grŵp o ferched bach lyflu, o'n nhw'n hyfryd, a wnaethon nhw'r cwacennau, a wnaethon nhw'r pizza, a wedyn maen nhw'n cwpla'r parti am hanner awr diwetha yn bita'r bwyd, cael y gacen penblwydd, a disgwyliau si ar y cloc, yn mynd, mae 1/4 awr gyda ni fynd, fel ddiar ni wedi cwpla'n gynnar, so fe'n digwydd yn ymal. So, wrth gwrs, o'n i'n gallu clywed yr ôl fach yn y tŷ gwydyr yn moyn i bwyd, wedi si, chymod beth ferched, chymod treat bach. So, mas o'n i i fwydo'r ôl. Wel, highlight y parti oedd bwydo, a na gyna beth oedd pwrpas y parti o gwbl. Ond ta beth sy'n eisiau gwneud, bwydo'r ieir, y twrci, mae'n rhan o fywyd fan hyn, a na beth maen nhw'n cael. Cost y cwrs. Mae eisiau siarad am hynny, os oes rhywun yn dod am beth, hanner diwrnod llawn a beth yw'r gost? Yn wythnosol am 2 awr mewn 10 punt, a mae hwnna'n cynnwys popeth wedyn, y cynnyrch sy'n eisiau i gyd. Am dosbarth uwchradd mewn 14 punt, achos maen nhw'n defnyddio fwy o gig. Na'r gwaniaeth rhwng y 2 dosbarth yna, ni'n defnyddio lot fwy o gig yn y dosbarth uwchradd, a wedyn am y diwrnod cyfan mewn 30 punt, am 5 awr. A'i bobl maint fi, 100 punt, gyda faint o fwyd fydde, faint o gynwysion fydde eisiau i fi. Sa'n i gyda yna mas, do? Off y scale fel nhw'n dweud.
Wel, diolch yn fawr iawn, Lisa, wedi mwynhau yn fawr iawn, a phob hwyl, dwi'n gweud pob hwyl gyda'r fenter, wrth gwrs, mae wedi bod yn mynd am 2 mlynedd nawr sy'n dangos fod na ddiddordeb, fod na angen. Odi, a mae'n amrywio. Mae gyda fi oedolion yn dod nawr ac yn y man am ddiwrnodau cyfan, grwpiau o fenywod yn dod fel parti. O reit, felly mae'n oedolion yn gallu... Beth yr gost i oedoli am ddwrnod cyfan? Am ddiwrnod cyfan, mae'n 35 pint, to rhwng 10 a hanner 2 fel yna, ond hefyd mae grwpiau merched y wawr a gwawr ac yn y blaen yn dod, a y gost wedyn, faint yw ar hyn o bryd 15 pint am arddangosfa, a wedyn maen nhw'n cael swper mewn yn hwnna hefyd. Swnio'n lot o hwyl. Na fe, Lisa, diolch yn fawr iawn i ti, a dwi'n siŵr fydden... Wel, os dewn nhw yma, fydden nhw'n joio mas draw. O, fi'n siŵr newn nhw. Diolch.